Ustadz, permisi, permisi panggung ya. Kebetulan nih. Apa sih? Kebetulan. Jenap, mana si Memet? Lah orang yang mana ngerti, kan harus panggung. Orang baru Memet, Memet tunggu sih. Pak ini kan acara-acara si Memet. Emang nggak ada konsumsinya begitu? Itu dia tuh. Jangan-jangan tuh duit konsumsi udah dientit tuh. Anak ini yang jujur ya. Kasih ya. Ling-ling, ayo kita udah ditungguin Po Ipe. Iya. Sekali lagi, kasih ya. Assalamualaikum. Salam. Kenapa? Enggak, Bang Tang. Kapan mau semangat latihan? Ya bagus. Sampai bagus. Ayo. Ayo. Kasian banget ya dia. Kamu kenapa? Aku kedinginan gak punya rumah. Kasian banget kamu ya. Oh iya sebentar ya, Adul punya sarung buat kamu. Nih, pakai sarung Adul. Makasih ya. Aku punya ini bukan kamu. Apaan nih? Kok kayak tudung saji? Loh, kok nggak ada? Aduh, bawa pulang aja buat emak. Man, semangat, Man. Assalamualaikum. Nah tuh, nih, cocol nih, cocol nih. Orang marbotnya juga ah. Bagus sih punya silet. Silat. Lu lihat si Memet nggak? Itu dia. Pak Ustadz, welcome to my burai. Si Memet itu kan jadi ketua. Jadi kalau nggak salah dia lagi mungutin itu kali Pak Ustadz sumbangan. Biasa ngider. Bener Pak Ustadz. Si Memet tuh lagi mintain sumbangan. Bener apa yang dimonyongin dia. Lu jangan begitu loh. Apa nyong? Apa nyong? Gue jadi astagfirullahaladzim. Gua kudu ketemu si Memet nih. Ini dia kayaknya nggak amanah nih ngejalanin tugasnya nih sebagai ketua panitia. Masa belum pada dikasih minum sama makan? Aduh. Masya Allah. Iya bener. Gimana sih itu bocah alien? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ada Neng Erin. Iya, Mak. Oh iya, Mak. Nih, Erin bawain donat buat emak, Entong, Adul sama Topan. Ya Allah, repot-repot. Makasih banyak ya. Iya, Mak. Adul sih lagi mandi, tapi kalau Topan sama Entong belum pulang. Paling bentar lagi juga balik. Tunggu aja ya. Iya, Mak. Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Entong. Topan udah dapet ya ondel-ondelnya? Udah. Dari temennya Bang Entong yang baik banget. Siapa ya temennya Entong? Cewek atau cowok? Ya udah, Neng Erin ajak masuk ya, mak warung dulu. Topan dibawain donat nih sama Neng Erin. Bilang apa? Terima kasih. Sama-sama. Nih, mau masuk ke dalam ya. Iya. Nah, jagain warung dulu ya. Iya, Mak. Nah, ke warung dulu. Iya, Mak. Erin, Iya. Nyun sewu, Ustadz, permisi arep panggung ya. Kebetulan nih. Apa sih? Kebetulan. Jenap, mana si Memet? Lah orang yang ora ngerti, kan arep ning panggung. Ora weru Memet, Memet teng di sini. Pak Wake, ini kan acara-acara si Memet. Emang nggak ada konsumsinya begitu? Itu dia tuh. Jangan-jangan tuh duit konsumsi udah dientit tuh. Anaknya nyong jujur ya, anaknya nyong baik hati ya. Jujur maning, nuduh-nuduh ora karu-karuan. Emang kenapa sih Memet? Lu sih main nuduh aja sembarangan lo tuh. Lihat tuh. Ini kan gini-gini nih kelompok singa betina nih. Singa betina apa kebo bule? Ah, Bukan apa-apa, gue khawatir kalau sampai nggak ada konsumsi. Kita nggak enak dong sama Pak Camat Pak Lurce, Pak Lurah. Lurah. Bilang aja sama dia, konsumsinya lu yang handle. Abis itu kita pesen makanannya sama si Fatime. Kan dia kagak sanggup tuh dipesenin makanan 100 biji. Terus ntar dia disalahin dia sama warga-warga. Bener gak? Iya bener. Ustadz. Keke be, tenang. Mama keke kan akeh duite. Kita benerin disit ya men ayu. Ustadz ya. Wis, mama ke sing handle. Mama keke kan akeh duite. Tak bayarin kue-kuene apane segala macem. Beres pokoknya. Alhamdulillah, tapi awas, jangan sampai keloncongan lagi. Kolongan. Iya. Ah, ora tenang baik. Tergantung kalau lewatnya rumah Fatime pasti kecolongan. Iya bener. Gimana? Apa urusan? Wis lah, yuk ini panggung bae. Ya udah, misi ya Pak Ustadz ya. Sip. Iya. Nyesel gue ngomong kecolongan deh. Iya, Inyong. Assalamualaikum Bekayu Fatimah. Waalaikumsalam. Udah cepetan, ngapain sih pakai lembut-lembut? Assalamualaikum, ngomong aja to the point. Assalamualaikum Bekayu Fatimah. Waalaikumsalam, Po Jenap ada apa? Dia tuh mau pesen kue amen lo. Bersyukur kan lo dapat penglarisan. Kayak Mbak Kayune, aku kan sebenarnya Memet sing pesen kue kayak kue. Tapi Memet ora bisa. Lah kepriben ya, aku ora pesen nggo 100 orang kayak kue loh. Buat ntar malam kayak kue, ya. Waduh, Po Jenap, waktunya terlalu mepet, kayaknya nggak sanggup. Alah, sombong banget lu kayak kagak butuh duit aja. Biasanya lu ngemis-ngemis keluarga minta pesenan. Bilang aja supaya kita mohon-mohon sama dia, ya nggak? Astagfirullahaladzim, Po, jangan keterlaluan deh, ah. Ya udah, kalau lu nggak mau terima, kita kasih tahu sama warga-warga, jangan pesan makanan lagi sama dia. Iya. Ay, terima aja kali ya. Sekalian bantuin acara biar lancar. Pan kesian kalau acaranya gagal gara-gara konsumsi belum ada. Ya udah deh, Po Jenap. Ay, terima orderannya. Mak. Ayah kesian ya sama anak muda zaman sekarang. Kalau milih cowok itu kagak ngelihat bibit, bubut, bebet, babatnya ya. Belum tahu aja dia. Kalau dia udah tahu siapa keluarganya, habis dia diporotin, baru nyesel. Maksudnya Po Lela lagi ngomongin siapa nih? Nggak usah kepo. Emang lu nggak berasa apa? Udah ayo cepetan pulang. Kok disit? DP-in disit. Pira sih DP-nya gue? Jangan banyak-banyak. Pira. Berapa? Udah dikit aja, cepet cukup lah. Oh cepet. Oh. Ya, Pak Kayu. Ya. Seneng kan lo dapet Cepet duit? ya, dibikin 100 ya. 100 orang, ingat 100 orang. Gue ngomongi ya. Udah cepetan aja. Itu siapa sih, Tong? Warga sini, nggak semua yang mereka omongin itu harus kamu dengerin. Nggak usah dipikirin. Maaf ya. Nggak apa-apa, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau di rumah, jujur gue sholatnya bolong-bolong. Di sini gue kok ngerasa hati gue tenang, adem. Entong emang calon imam idaman. Neng, Mak mau ceritain nih pengalaman Mak dulu sama babenya si Entong. Orang tuh kalau yang deket sama hatinya bukan orang yang saling ngucapin cinta, tapi orang yang selalu ada nama kita di setiap doa-doanya. Itu baru cinta sejati.